Teknolojileri Fuarı'ndayız. Özçakmak Mermer Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Çakmak ile birlikteyiz. Merhabalar Muharrem Bey. Merhabalar. Mermercilik hikayeniz nasıl başladı? Mermercilik hikayemiz 1950 yıllarında babamız İsmail Çakmak'ın ocak işletmeciyle başladı. 1987 yılı itibariyle de şirketleşerek, yani aile şirketi oluşturduk. 87 yılından beri hem ocak hem fabrika işletmeciliği olarak devam etmekteyiz. Misyon, vizyon ve hedefleriniz nelerdir? Misyon, vizyon hedeflerimiz mermer sektöründeki teknolojiyi, en yeni teknolojileri takip edip en kaliteli mermerleri üreterek ülkemizin ve dünyanın inşaat projelerinde kullanılmak üzere hizmete sunmaktayız. Ürünlerinizi hangi ülkelere ihraç ediyorsunuz? Ürünlerimiz Amerika, İngiltere, Çin, Irak, Arabistan, Azerbaycan gibi ülkelere ihracat gerçekleştiriyoruz. Bu tür fuarlara sürekli katılım sağlıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Fuarlar mermer sektörünün olmazsa olmazlarıdır. Fuarlar Türkiye'de üretilen bütün mermer çeşitlerinin sergilendiği ve dünyaya açılan bir kapı. Fuarları çok önemsiyoruz. Fuarlar ülkemizdeki sektörün hem pazarlama anlamında hem de ufkunun açılması, dünyaya tanıtma anlamında çok önemsiyoruz fuarları. Müşterilerinize belirtmek istediğiniz bir şey var mı? Müşterilerimiz bugüne kadar bizi tercih eden, projelerinde bizim taşlarımızı kullanan bütün müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Şu anda gene bir fuar sürecindeyiz. Bizi yine ziyaret eden müşterilerimize ve dostlarımıza teşekkür ediyoruz.